Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau unboxing Squishy Surprise Series 1. Kamu giveaway. Ini seri 1, terus aku dapat bonusnya. Bonusnya aku Zombie dapat Panda bisa. Ban. Dapat bonusnya King Banana. Langsung aja kita buka. Ayo kita buka. Yah, putus. Ya lah, aku mau buka. Enak banget ya. Putus lagi guys. Kalau aku yang series 2 ya guys. Ya aku seri 1 ya guys. Gua ini ada Aku daun. main. Gak sengaja aku ya. Wah, ada ini lagi. Jadi kita buat itu tadi layer pertama, kita buka layer kedua. Aku juga ini lagi layer Ya. 2. Yeay, bisa. Alhamdulillah. Nah, ini layer yang ketiga. Ini kayaknya layer yang terakhir ya. Kayaknya. Aku belum tahu. Apa itu ya? Oh, nonton. Ini kalau Aida ini kayak ada Ini ada apa nih di dalam? Oh dia. ini kayak ada apa nih? Kita buka layar ke terakhir. Aku udah kebuka. Ih, ngono parah sih. Langsung kebuka layar ke terakhirnya. Iya. Oh, kayak ada gini-gini. Ini tuh aku dapat isinya. Yang Aku mana? dapet yang vlog. Ini kayaknya apa ya? Strawberry. Ini juga ini es krim strawberry. Ini aku dapat Sama ini bonusnya. aku dapat best sellernya, best seller lagi. Aku Best juga- dish-nya, ini best dish-nya. Ini best dish-nya nih ya guys. Ini apaan? Dia tuh enak banget tuh squeeze. Ini apanya sih? Itu juga slow. Ini buat apaan? Ini slow banget, slow racing loh guys. Terus, ini. Aku dapat yang bakpao, Aku dapat yang bakpao. Ih, bagus banget. Bakpao. Gede banget ya kan? Ya. Ini Bonusnya beda. gede lagi. Wow. Kita Keren. Ini juga slow sih, tapi slow banget ini. Kalau punya aku nggak terlalu slow, tapi dia juga slow. Tapi slow banget. Mana kamu setnya? Oh my god. Ini enak banget ya, squishy enak banget ya. Wah. Kalau main squishy, kalau bisa jangan pakai kuku ya guys. Nanti squishy-nya jadi kayak retak-retak kayak gini nih. Kalau diginiin tuh kayak retak-retak pakai kuku. Ini tapi enak banget ya. Ini kayak apa? Dia tuh kayaknya gitu. Ini jadi ini tuh jadi lagi tutup mata jadinya kalau sama main buka. kalau bisa Ayo. jangan pakai itu. Jangan lupa like, komen yang baik-baik ya. Like-nya yang banyak juga ya guys. Share-nya bantu share ya ke teman-teman kalian dan subscribe Yang paling penting subscribe ya, ya guys. biar kita jadi kalau video-videonya tuh bagus. Nah jadi tuh Nah, kita mau main squishy dulu. subscribe sampai tombol subscribe-nya berwarna abu-abu, terus kalian pencet belnya ya. Jangan lupa, jadi kalau kita ada video lagi kalian bisa pertama nontonnya. Ini Jangan zombie. Ya jangan lupa ya semuanya ya. Bye.